السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан мархий бетта 4 ди чакхдаьннад вай, вай пхелагӀа дола тарахь да вай. Дала къоабал долда цӀагӀа тарахь хьа мел дечун, цӀена Ӏамал мел ечун. Къахетаме волча Дала ше ер мархий бутт дӀабалалехь, Дала маьждигашка ший цӀагӀа юхадирза, укх чухь ламазаш де, укх чухь жамаӀат оттаде Дала товфикъ лолда вайна массанена. Дала вай унахошта дарба лолда. Дала ер лазар, ер у вайна тӀера, деррига Ӏаламан тӀера, Элчан уммата тӀера Дала дӀадоаккхалда ер. Тховсара белгалдоаккхаргда вай дукхагӀа укх юкъа хетташ дола хӀамаш. МалагӀаш да уж? Царех цаӀ да цӀагӀа таравихь ламаз де мегаргдий цхьаь волаш аьнна. Цхьаь волаш таравихь ламаз де мегаргда, суннат ламаз да из, парз дац из. Хьадича маьл а хулаш, из даь дацар аьнна вайна Ӏазап лургдолаш дац из. Амма бакъда деза ламаз да из. Мархий бетта чухь мара дац из. Пайхамар волча заман, صلى الله عليه وسلم, пайхамара, пайхамара асхьабаша, пайхамар хьалха а этта, ламаз даьд таравихь. ШоллагӀа бийсан пайхамар хьаараваьнна, пайхамар хьалха а этта, عليه الصلاة والسلام, пайхамара асхьабаша ламаз даьд, Даьла раьза хилва царна. КхоалагӀча бийсан пайхамар араваьнна вац. Ара ца воалаш Ӏийша пайхамаро аьлар тӀехьагӀа: «Се араваьнна, из аз шуга хьадайтача, шоана тӀехьа из парз долаш санна оттар кхераш, шоана хало яр кхераш араваьннавацар ше», аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Пайхамар волча заман ер таравихь ламаз пайхамара асхьабаша цӀагӀа деш хиннад. Шоай дезалашца цхьана, шоай цӀагӀа деш хиннад таравихь ламаз. Укх шера тхьовра цу пайхамара заман хиннача беса цӀагӀа таравихь деш а, ламаза отта а из болх ба эттар. Амма бакъда пайхамар Даьла кхеле дӀавийрза цхьа ха яьлча, пайхамара асхьабаша маьждиге из таравихь ламаз жамаӀатаца оттадеш, асхьабаш болча заман хьадена да таравихь. Иштта юкъе даьккха долаш долча хозача хӀамах хӀама да аьнна цӀи йоаккхаш да таравихь ламаз. Дала из ламаз юхаде а, маьждиге из оттаде а Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала пурам лолда вайна ший цӀагӀа юхадерза. Цу таравихь ламазаца хотталуш дола хӀама вай белгалдаьккхача, из таравихь ламаз цхьаь волаш Ӏа дойя а мегаш да из. ЦӀагӀара кхалсаг тӀехьа оттаяь а, бер тӀехьа оттаяь а Ӏа дойя мегаш да из. Хьай цӀагӀа болаш бола дезал хьавӀашагӀтеха, хьай дезалца цхьана аз нийят дар таравихь ши ракаӀат суннат ламаз де жамаӀатаца, хьалхаваьнначо се имам хиннача хьалехь Далла АллахӀу акбар аргда, тӀехьа латтачар аз нийят дар таравихь ши ракаӀат суннат ламаз де жамаӀатаца имама тӀехьа хиннача хьалехь аргда, из хьалхаваьнна латтар цар имам ва. Амма бакъда цхьаь волаш вола саго, шийца из таравихь хьаде саг воацаш цхьаь из вале, аз нийят дар таравихь ши ракаӀат суннат ламаз де Далла АллахӀу акбар аьнна мехкаргда цо. Из масса ламаз да из? Диъ да уж. Вай цигахь деш латтар диъ да, амма бакъда арахьа-м дукхагӀа да уж, вай цига диъ ламаз да уж. Диъ ламаз да ши бисмиллаца аттахь долаш. Бисмилла тӀехьа Ӏа сурат дешар суннат да хьона. Хьалхаваьнна латтачо чӀоагӀа бисмилла дешаргда, чӀоагӀа сурат дешаргда, тӀехьа латтачар ла а дувгӀаш, цо «ولا الضالين» аьлча, «Амин» а оалаш, из болх бергба. Из ламаз деллехьа хьалха: «الصلاة جامعة، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة فنعوذ بك من النار», яха. Из тасбихь йоаккхаш, тхьовра денз цхьа вай боккхийча наха, Ӏаламнаха йоахаш, вайна хьахеза тасбихь я из. Ховчар аргда из. Амма бакъда ца ховш вале, из аьнна дацар аьнна, таравихь ламаз хургда. Из таравихь ламаз мича хана дергда? Пхьера ламаз даь ваьнна, пхьера ламаза тӀехьа ши ракаӀат суннат ламаз даь ваьлча, Хьай тасбихь яьккха, хьай дуӀа даь ваьларе, из вай ювца тасбихь яьккха, цул тӀехьа хьагӀатта, из таравихь ламаз хьадергда цо, ши ракаӀат суннат ламаз. ЖамаӀатаца вале, жамаӀатаца дергда, цхьаь вале, цхьаь дергда. Цул тӀехьагӀа из таравихь диъ ламаз даь йисте ваьнначул тӀехьагӀа ватар ламазаш да, вай дукха йолча хьалехь маьждиге дора уж, ватар ши ракаӀат суннат ламаз ду аьнна, из дехкаргда цо, цул тӀехьагӀа ватар цхьа ракаӀат суннат ламаз ду аьнна, из дехкаргда цо. Ши ракаӀат суннат ламаз ши бисмилца аттахь да, витр цхьа ракаӀат ламаз цхьа бисмилца аттахь да. Цул тӀехьагӀа шийна ховш йола тасбихь, из нагахьа санна «سبحان الملك القدوس» яхаш йола из тасбихь яккха, из яккха а яьккха, цул тӀехьагӀа ший марха дӀадехкаш нигат дергда цо, иштта дора вай из маьждиге. ЦӀагӀа иштта дича мегаргда цо из. ДуӀа дергда шоашта, Даьлагара дика хӀама дехаргда. Аргдар вай, укх юкъа дуӀаш де аргдар вай, могаш боацаш нах ба вай. Могаш боацаш цӀагӀа нах ба вай, могаш боацаш больнице нах ба вай. Дала ший хозача моаршалца цу балах, цу лазарах хьалхабоахалба уж. Из лазар долаш, кхыдола лазар долаш а, вайга дуӀа де яхаш а дукха нах ба васкет деш. Амма бакъда маьждиге чухь нах вӀашагӀмаш беттало, маьждиге чухь нах хьаахац. Вай аргдар цӀагӀа багӀача нахага: мархий бутт ба ер. ДуӀана, шун дуӀа Дала даьсдутаргдацар, шун дуӀанна Дала жоп лургдар. Мархий бетта чухь сий долаш да шо, сий долаш долча малейкашта тара дирза да шо, хӀана аьлча, дийнахьа малейкаш санна, малейкаш хӀама юаш дац, хӀама юаш дац адам. Бийсан малейкаш наб беш дац, адам бийсан наб ца еш, марха дехка гӀетташ ба, бийсан Ӏийкъе ламаза латташ ба, таравихь ламаза латташ ба. Адам малейкашта тара дирза ха я ер, цудухьа вай дехар дергдар нахага: шо сий долаш да, Дала гешт деш да, Дала эзараш, эзараш жожагӀате нах хьалхадуташ да, Дала ший къахетам хьалхабита, байна нах Ӏазапах хьалхабита, байна наьха синош хьалхадита ханаш я, цудухьа дуӀа де вай. Вай байначарна дуӀа де, ца могаш бола унахошта дуӀа де, вай мохк дагалаьце дуӀа де, деррига элчан уммат дагалаьце дуӀа де. Къахетаме волча Дала цу унах, цу балах, цу лазарах элчан уммат хьалхадоаккхалда Дала. Иштта цӀаьхха цхьа хӀама дар вай хьоахадергдолаш тховсара. МалагӀа дар из хӀама? Из хӀама дар вай хӀара бетта, мархий бетта хьоахадора из, наха цунца Ӏамал а йора. МалагӀа да из? Закат дӀадалар. Адам тахан мархий бетта чухь сагӀа далара сутара да. Адам Къуръан дешара сутара да. Дуккха кегий нах багӀа вай Къуръан дешаш цӀагӀа, хьалха маьждиге баьгӀа бале а, тахан аьттув ца хиларах, цӀагӀа Къуръан дӀадоладаь, Къуръан дешаш дуккха кегий нах ба вай. ВаллахӀи, соца ца деш, масса йолча хана Къуръан лоаттадеш. Иштта сагӀа луш нах ба вай. Дала совбоахалба уж. Даьла хьоахавеш нах ба вай, дика хӀамаш хьадеш нах ба вай, маслахьата лелаш нах ба вай, Дала совбоахалба уж. Иштта я парз закат болх. Из дукхагӀа болча наха мархий бетта шоай закат дӀалу цар. Из деза хилар а, цун маьл а, цунца хотташ дола хӀама белгалдоаккхаргда вай. Из заката болх أكيد чӀоагӀа ба йоах жайнашка. Из цунна яь йолаш йола, из дӀалуш воацаш вола, закат ца луш вола сага яь чӀоагӀо, ووعيد تاركها شديد, Дала закат ца луш волча сага еш йола чӀоагӀо чӀоагӀа я. ومانعها, из закат лургдац аьнна, юхакхеташ вола саг, лург ма дац из, дагӀац из аьнна дале, кхыдар дийца дале, مهين, Далла гарга сизаваьнна саг ва из, кӀезига саг ва из. Вайна ха деза йоах вайга жайнашка: ألا وإن الله في غنى عنها, Даьла-м цу закатага хьашт долаш вац, Даьла-м вӀаьхий ва, закат эшаш вац. Амма бакъда, وإنما شرعت, даьд, تطهيرا لنفوس المنفقين, закат дӀалуш болаш бола наьха дегӀамаш цӀенде, цар синош цӀенде. فرضها, закат парз даь Дала дӀаоттадаьд, сенна оттадаьд из? حفظا للبلاد, закат дӀалуш бола мохк масса долча воча хӀамах лорабергболаш. شرعها, Дала шариӀат даь, дӀаоттадаьд закат, لأنها السبب الأعلى لزيادة الأموال, наьха рузкъаш совдалара, наха беркат совдалара лакхагӀа дола бахьан да из. وتطهيرها وحفظها, уж цар рузкъаш цӀендергахьа, уж цар рузкъаш лорадергахьа, сенах лорадергахьа, من ضياعها, зехьа доргахьа. Харцахьа болаш болча наькъа тӀехьа из дӀахьовзадергахьа, وصرفها في طرق الضلالة, тиллара наькъа тӀехьа уж рузкъаш дӀахьовзадергдоацаш, Дала, къахетаме волча Дала вайна шариӀат даь, вайна тӀехьа парз даь, соцадаьд из закат. Иштта وتكفيرها أوزار المذنبين, къа деш болаш болча наьха къинош дӀадоадеш дола бахьан да наха закат дӀадалар. Закат فرض, парз да из, من أنكره, цун инкарло яь саго, فقد كفر, керастал даьд. Закат дала дезаш дац аьнна, цо инкарло цунна йой, кераста ва из, Дала лорадолда вай цох. ومن أقر به, цунца мукӀарло даьд, дала дезаш да йоах. ومنعه, дӀа ма денна дац, فقد فسق وفجر, фискъал даьд цо, къа даьд цо. وكان على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم, уж закат дӀа ца луш бола нах, من الملعونين, пайхамара меттехьа наӀалт аьнначарех ба уж. فوالله, йоах вайга Ӏаламнаха, ما نزلت آفة سماوية, сигалара доагӀаш дола укх десса ма дац, хӀалакхилар ма денна дац, ولا ظهرت متالف برية, арара доагӀаш дола хӀама довр тӀа а ма денна дац, ولا بحرية, форда чура гуш доалаш дола хӀама гуча а ма даьнна дац, إلا بحبس الزكاة عن المستحقين, доагӀаш болаш болча нахагӀа из закат соцадар бахьанца мара. Из доагӀаш волча сага дала деза из. Закат далар а ца доагӀаш волча сага, масала, хьал долаш вола сага, таро йолаш вола сага Ӏа из закат далча, из закат доагӀаш дац. Закат доагӀа мискача сага, закат доагӀа къеча сага, закат доагӀа декхар хьаьрчача сага хьаьнала наькъа тӀа, закат доагӀа керда тӀем долча сага, закат доагӀа дӀаваха йиш йоацаш висача наькъа виса волаш вола сага, иштта уж доакъош да вай мехка латтараш, цу наха доагӀаш. Амма бакъда цӀагӀа таро йолаш, хьал долаш, вахаш вола саг, цунна дӀа а дихьа Ӏа закат далча, из закат хилац, закат тӀера далац. فحصنوا أموالكم, шоай закаташ лораде йоах вайга, بها, цунца, فإنها نعم الحصن الأعظم, йоккха йолаш йола чӀоагӀале я шоана из. Шо лорадеш йола йоккха йола чӀоагӀале я шоана из. Шоай рузкъа закатаца лораделаш. Из фу яхилга да? Ӏа закат дӀалой, Дала лоравергва хьо, йоах. ولا تضيعوا حق الله, Даьла хьакъ зехьа ма доаделаш. ХӀана аьлча, Даьла хьакъ да из, Дала дӀале аьнна хӀама да из. واعملوا بكتابه, цу Даьла китабаца Ӏамал е еза вай. وسنة رسوله الأكرم, сий долаш волча элчан суннатаца Ӏамал е еза вай. واعلموا, вайна ха деза, أنكم أيها الأغنياء, бӀаьхий нах, тахан хьал долаш бола нах, وكلاء الله, Дала тӀаоттабаь нах ба уж, في إعطاء عباده السائلين, дехаш бола, таро йоацаш болча наха хӀама дӀадаларгахьа Дала тӀаоттабаь нах ба бӀаьхий нах. فلا تبخلوا بمال الله الذي آتاكم, Дала хьаденнача рузкъанца цӀарматло ма е, йоах вайга. واشكروه, цунна хам бе, йоах вайга, بالإعطاء, الحمد لله аьнна тӀа валац хьо, дӀадаларца. Ӏа хам бер мишта хила деза? ДӀадаларца хила деза. يزدكم, Дала совдоахаргда шо, فيما أولاكم, шоана тӀехьа тӀадоагӀаш долча хӀамангахьа Дала совдоахаргда шо, йоах. وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه, Дала шоашта тӀаоттадаь, шоашта доалахьа деннача хӀаманца цӀарматло ма елаш, шоай рузкъа дала дезача беса заката, сагӀийна дикача наькъа тӀа дӀадахийталаш, йоах вайга. Хьал тахан вайна хеталургда, таро яр малагӀа ва, аьле хеталу сага, де со вий хьогӀ цу юкъе. Тахан дукхагӀа болаш бола нах заката юкъе боагӀа аьнна ала йиш йолаш я тахан наьха таро я. Шийна дӀадала хӀама уллаш вар ва, моллагӀа вӀашагӀкхийтта шийга хӀама дале ва, е балхара хӀама доагӀаш вале ва, е базарца хӀама доагӀаш вале ва, моллагӀа ший доалахьа рузкъа долаш, цу рузкъо шу даьккхача цунна доалахьа долаш, моллагӀа Ӏаламнахага дӀахаьттача, цунна жоп хьалургда цунга, шийга долаш долча хӀаман закат дала деза, дала дезац ховргда цунна. ЦӀарматло ца еш, тахан моллагӀа тика лелаеш вола саг кхыметтел закат дала дезаш ва, моллагӀа базар еш вола саг кхыметтел закат дала дезаш ва. Цунгахьа цӀарматло ца еш, доагӀаш болаш бола мискача наха закат дӀадала деза вай. ولا يخدعنكم الشيطان, шайтӀанга шоаш Ӏеха данне Ӏеха ма дайталаш, йоах, بمخافة الفقر, е закат аз дӀалой, къел тӀайоагӀаргья-кх, е закат дӀалой, согара дар кхоачалургда-кх аьнна, цу шайтӀанга шоаш Ӏеха ма дайталаш, йоах. فإنكم لم تنالوا المال, цу рузкъанга шо кхаьча ма дац шоана, йоах, إلا بفضل من له الأمر, беррига болх ший доалахьа болаш вола АллахӀа камаьршалонца цунга кхаьча да шо. Из АллахӀа иззал ший къахетам баь хилча, Цу Дала шоашта дӀале яхаш дола Даьла парз дӀале, йоах, вайга. Дала Къуръан тӀа йоах: «وما أنفقتم», оаш дӀалой, «من شيء», хӀама, «فهو», цо, «يخلفه», шоана тӀехьале ергья шоана. ТӀехьа беркате гучадаргда шоана из. «وهو خير الرازقين», рузкъ луш мел волчул дикагӀа рузкъ луш АллахӀ ва шоана, йоах. Иштта Элчано йоах ший хьадисагахь, къудси дола хьадис да ер: «يا عبدي», са лай, йоах Дала цу хьадисагахь, «أنفق», Ӏа дӀале, «أنفق عليك», хьона аз дӀалургда хьона, йоах Дала. Хьал тахан Дала закат дӀадала хьакъ долаш болча нахага, из дала аьттув болча нахага дӀале, йоах Дала, Ӏа дӀалой, оаха хьона дӀалургда хьона, йоах. «ويقول نبيك الكريم», сий долаш волча пайхамаро йоах вай: «ينزل في كل ليلة إلى السماء الدنيا», дунен сигаленашка, «ملكان», ши малейк дош шоана, «فيقول أحدهما», цу шиннех цхьанне оал: «اللهم», везан Даьла, «أعط منفقا», дӀалуш волчоа дӀалелахь, везан Даьла, «خلفا», тӀехьале елахь цунна, везан Даьла. «ويقول الآخر», шоллагӀа долча малейко оал: «اللهم», везан Даьла, «أعط ممسكا», закат дӀадала ца тугаш соцадаьр вий, «تلفا», цунна хӀама доаделахь, везан Даьла, аьле. Дала Къуръан чу йоах: «الشيطان», шайтӀа, «يعدكم», шоана, «الفقر», къел чӀоагӀо еш да шоана, къел тӀайоагӀаргья шоана, йоах шайтӀано. «ويأمركم», шуга амар ду цо, «بالفحشاء», ирча хӀаманца. Ирча хӀама хьаде а йоах цо, ирча хӀама ала а йоах цо. Дала лорадолда вай цунах. Амма бакъда, «والله», АллахӀ-м, «يعدكم», чӀоагӀо еш ва шуга, йоах Дала Къуръан тӀа, «مغفرة», гешт дергда аз шоана, «منه», сайгара гешт дар хулийтаргда аз шоана, «وفضلا», камаьршал хулийтаргья аз шоана, «والله», АллахӀ-м, «واسع», шорто еш ва АллахӀ, «عليم», ховш ва шоана, йоах. Цудухьа вайга йоах: «فحاسبوا أنفسكم», шоай дегӀамашта хьисап делаш. Кхоана доагӀаргдола къематдийнахь Дала вайна хьисап даь, вайга хоаттаргдолга ховш дий вай, шоай дегӀамашка оаш хатта, йоах. «عليها», цу хӀаман тӀа, «قبل أن يأتي يوم يشتد فيه غضب الجبار», Даьла эгӀазводаш дола къематди хьадалале хьалха из барт-хоаттам Ӏайха эцал, йоах, хьай дегӀагара. ХӀа-хӀа, ламаз мишта деш да хьо, са дегӀ? Закат дӀалуш дий хьо, са дегӀ? Марха кхоабаш дий хьо, са дегӀ, аьле, Ӏайха хьай дегӀагара барт-хоаттам эца. «يوم», ди да хьона из доагӀаргдар, йоах, «تنادي جهنم», жожагӀате кхайкаргья цу дийнахь, къематдийнахь: «أين تاركو الصلاة؟» Ламаз дита нах мичаб? «أين مانعو الزكاة؟» Закат дӀадала ца тига нах мичаб? «أين من أعرض حتى أتاه اليقين؟» Е бакъдар хьадаллалца, шийга валар даллалца, бакъчох дӀавийрза хинна саг мичав? «يوم يقف الظالم والمظلوم بين يديه». Зулам дӀадаьр а, шийна зулам хьадаьр а, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахь Далла хьалхашка соцаргвола ди, доагӀаш дола ди да из. «والأمر», болх, «كله», беррига а, «راجع إليه», цу Даьлага берзаргба, «وهو», из АллахӀ, «أرحم الراحمين», къахетаме мел волчул къахетаме вар из АллахӀ ва. «فاتقوا الله», Даьлах кхера, йоах вайга, «ما استطعتم», шоай низ ма кхоачча. «واسمعوا», Дала яхачунга ладувгӀа, «وأطيعوا», мутӀахьа хила, «وأنفقوا كما أمرتم», шоашка амар даьча беса шоай парз закат дӀале, дика хӀама хьаде. Дала Къуръан тӀа йоах: «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله», Даьла наькъагахь рузкъ дӀадохийташ бола нах. «كمثل حبة», буртолгех тара да шоана цар куц. Царна масал доаладу буртолгех тара. Буртолг яхар фуй, да кӀа хьатӀадоалача хана хьахулаш бола буртолг ба-кх из. «أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة». Ӏа цхьа фиг Ӏочубелча, кхо кана хьатӀабоалийт хьона, ворхӀ кана хьатӀабоалийт хьона цо. Цу хӀара кана чухьа 100 бурталг чу а боалаш. ВорхӀ кана хьахул цхьан фигех. Цу хӀара бурталга чу хьабаьнна кана чухьа, цу ворхӀ кана чухьа 700 фиг чу а боалаш. Цудухьа иззал беркат хулаш дола хӀама да шоана закат, закат дӀалелаш, сагӀийна хӀама дӀалелаш яхаш, Дала Къуръан тӀа белгалдоаккх вайна. Элчано ший хьадисагахь йоах, Элчано йоах: «ويل للأغنياء», бӀаьхийча наха даькъаза балар хургда-кх, фу бахьанца, «من الفقراء», къе нах бахьанца, «يوم القيامة», къематдийнахь. «يقولون», къеча наха яхаргда: «ربنا», тха Даьла, «ظلمونا حقوقنا», Ӏа тхона хьадала деза аьнна, тхона Ӏа оттадаь долаш дола тха хьакъ хьа ца луш зулам даьдар хьона цар. «التي فرضت لنا عليهم», тхона тӀа парз даь, Из цар тхона хьадала дезаш латташ дола тха хьакъ. Тхона зулам даьдар хьона цу наха, аргда цар. فيقول الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала аргда цу дийнахьа: وعزتي وجلالي, аз сай возаленах, аз сай сийленах дув ма буъ, لأدنينكم, шо сайна гаргадоаладергда аз, ولأبعدنهم, закат дӀадала ца тига нах сайна гаьна боахаргба аз, аьнна, аргда йоах Дала. Дала лорадолда вай цох. Иштта цӀаькха Элчан хьадис да, صلى الله عليه وسلم: من آتاه الله مالا, Дала шийна рузкъа хьаденна саг, فلم يؤد زكاته, закат дӀа ца денна саг, مثل له ماله يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из цун рузкъа бӀехал хьисапе а даь, шийна мочхалаш долаш, цу бӀехал дар санна, цу сага из рузкъа тӀадерзаргда из, يطوقه يوم القيامة فيأخذ بلهزمتيه أي بشدقيه. Иштта цу мочхалашца, цу бӀехал хьисапе хинна цу рузкъано лоацаргва из, из рузкъа хинна волаш вола саг. ثم يقول, аргда цу рузкъано: أنا مالك, хьа рузкъа да хьона со, أنا كنزك, Ӏа дӀайилла хьа ганз я хьона со, аьнна. ثم تلا, тӀаккха Элчано дийшар йоах, из ший хьадис дийцачул тӀехьагӀа Къуръан аят. МалагӀа дар пайхамаро дийша Къуръан аят? ولا يحسبن الذين, цу наха ма мотталда, يبخلون بما آتاهم الله من فضله, Дала ший камоаршалонца, царна дӀаденна долча хӀаманца, цар цӀерматло яр, هو خيرا لهم, шоашта дикагӀа да ма мотталда царна из. بل هو شر لهم, царна во да хьона из. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цар цӀерматло еш, цар дӀа ца луш дита долаш дола рузкъа бӀехал хьисапе хинна царна дегӀа тӀахьорчаргда хьона, царна Ӏазап лургда хьона цо, аьнна. رواه البخاري чу дийца хьадис да-кх из. Хьал иззал чӀоагӀа бувц заката болх. Цудухьа вай дехаргдар закат дӀалуш болча наха закат дӀадалар. Нагахьа санна моллагӀа Ӏалам саг цар дӀахоатте, из мишта дала деза, Ӏалам саго белгалдоаккхаргда. Нагахьа санна маьждиге цар хоатте, маьждиге оаха белгалдоаккхаргда. Нагахьа санна ше дӀа а ваха из ховш вале, цо ше дӀадалаш мегаргда. Укхаза хьа а вена из маьждиге рузкъа хьаийдеш моттиг яц, амма бакъда хьавенача сага фу де деза да аргда. Миска нах туркхашта бовз, миска нах цунна шийна бовзаш хул, вайна юкъе белгалбаьле хул уж. Иштта цу наха лелахь, хьал уж ба хьона миска нах, царга кхачийталахь яхаш, уж миска нах болаш йола моттиг дӀабелгалйоахаш моттиг еза вай хӀаране. Дала из закат цу мискача нахага дӀакхоачашде, из доагӀача метте дӀадала иман, товфикъ лолда вайна. Из закат тхьовра аьннад вай, хӀанз а йоах вай. Из ца доагӀаш волча сага Ӏадалча, закат хилац шоана. СагӀа-м хургда цунах, сагӀийна хӀама далар хургда цох. Амма бакъда закат доагӀараш ший хьакъ долаш бола нах ба, тхьовра вай аьннача беса. Миска саг ва шийна ваха кхоачам боацаш, геттара къе саг ва вахара кхоачам боацаш, наькъа дӀаваха низ ца кхоачаш виса саг ва, хӀаьта цӀаькха ва декхар хьаьрча саг наьха, хьаьнала наькъа тӀа. Керда иман дилла волаш вола саг ва, вешта кхы а доакъош да, амма бакъда вай мехка корадоагӀараш уж доакъош да. Цу нахага из закат дӀакхачийта хьажа деза вай хӀара юрта а, хӀара шахьар чухьа а, из закат мархий бетта чухьа хьакердадаьккхача бакъахьа да вай, къаьстта ер ха мишта я аьлча, дукха нах цӀагӀа сайцаб. Тхьовра кӀезига-дукха базар тӀа тикат болх бе а, балха тӀа ваха а, цхьацца стройка тӀа ваха а, болх бе аьттув болаш вола саг цӀагӀа сецав вай. ТӀаккха сохка хинна миска саг, иштта теркал баьб аьнна укх шера далац вай. МоллагӀа таро йоацаш, цун болх моттиг кӀалйиса яле, бокъонца нах хьатохка-тохкаш. Нах керда хьагуш баьннаб шоана вайна. Дукха керда нах ба шоана вай. Уж керда нах хьатохка-тохкаш, царга из хӀама дӀакхоачаргдола хӀама де. МоллагӀа ший доалахьа вола саг, балха тӀа из вале а, хьаким из вале а, моллагӀа ший аьттув боллаш беса, таханара зама, 100 шера, 200 шера, 300 шера цкъа мара ер хӀама нийслуш ха яц ер. Тахан нахаца цхьана теркам бергбар вай. Наха гӀо дергдар вай. Наьха кӀалвисача сага оагӀув хьалаца хьожаргдар вай. Цамогаш волчоа тӀехьа ваха аьттув беце, телефон тоха, вӀаштӀехьадале дӀа хӀама дӀахьийта. Мискача сага оагӀув лаца. Нагахьа санна моттиг цунна яле, хӀама эшаш гӀо де цунна. Декхар доале, Ӏодаккха цунна. Яле, ха ле цунна. Иштта вӀаший къахетаме хиларца, довнаш дӀадалийтарца, вӀаший къинтӀера даларца вай къахетам гучабаккха безаш йола ха я ер, вай вӀаший къахетаме хуле, Даьла къахетам вайна хьатӀабоагӀаргбола шеко яц. Дала хозача ший къахетамца цхьана укх езача хана чухь вай хьаьста-хьаьста, укх Даьла цӀагӀа юха а даьхка, Дала ший хьаьший а даь, юха Ӏоховшадаь, укх чухь ламаз де, тарахь де, рузба де Дала товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, тоба керда доаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда вай.